Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo pe demann ou ki mo kapav fer kan mo fer namaz, souvan mo bliye komie rakat inn arive. Eski mo namaz konte? Oubli dan swalat ena de form. Enn form ki li rar, ki vedir, dizon, lor enn semenn, enn fwa ou'nn oubliye. Lor sak, sepa, de semenn ou'nn oubliye. Sa se enn kiksoz ki normal, parski nou insan, nou pa parfe. Alor, kan nou oubliye dan sa bann sitiasion la, nou bizin repar li par fer sijda sahou. Par kont, ena enn lot form oubliye ki apel malad ash-shak, malad de doutans. Alor, nou gagn dout dan swalat. Eski mo'nn fer de rakat, mo'nn fer trwa rakat? Toule namaz mo gagn sa. Oubien mo pa kone ki mo'nn lir. Parfwa nou gagn sa dan wazou, parfwa nou gagn sa dan ghusl. Sa se enn maladi depi shaytan. Nou bizin pran boukou prekosion. So solision se enn sel kiksoz. Nou bizin ignor li. Nou pa pran li kont. Se pou sa ki bann oulama dir, si arive toule namaz ou gagn sa problem doutans la, alor la, ou pena pou fer sijda sahou. Par exanp, si ou pe fer namaz, ou pa pe kone, ou pe fer kat rakat, ou pa kone, ou'nn fer trwa, kat. Sa ki vinn dan ou lespri dan sa moman la, ou fer samem. E ou pa fer sijda sahou. Inn arive, ou finn fer roukou, ou pa pe kalkile, ou pa pe mazine eski ou'nn lir Souratul Fatiha avan, ou pa'nn lir. Ou pa pran sa kont. Lerla, inshallah, dousman, dousman, li pou ale. Parski la, si dan sa ka la, ou koumans pran li kont, ou vinn enn esklav de sa doutans, ziska ki ale, ale, ou pou aret fer namaz tou. Kestion swivant. Salam alaikum. Kestion se ki kan mo pe lir Koran, mo pena hijab lor mo latet, me mo ti abiye konvenableman. Inn ariv kot bizin fer sijda, mo'nn fer sijda san ourni. Eski li bon? De lapar de nou frer Osman Khan. Sa se sijda tilawa. Sijda tilawa, li pa konsidere swalat. Alor, kondision swalat, kan dimoun li fer swalat, enn misie, enn madam fer swalat, li bizin kouver so awra. Enn madam, li bizin kouver so lekor konpletman, eksepte so vizaz e so de pwagne. Alor donk, enn zom, kan li fer swalat, li bizin kouver ziska so nonbri, depi so nonbri ziska so zenou. E kouma mazhab Hanbali dir, bizin kouver so zepol osi. Alor la, sijda tilawat, si ou pe fer li andeor swalat, kondision swalat pa aplik lor ou. Savedir ou pa neseser kouver ou latet, ou pa neseser ena wazou, ou kapav fer sijda tilawat dan ninport ki fason. Alor donk, ou pena okenn problem, ou sijda tilawat li konte, pena problem. Kestion swivant. Mo ena enn kamarad, pardon, isi an Frans, li pe rod fer azan imobilie. E li ena de kestion. Kestion nimero 1, eski l'on peut faire des études dans l'immobilier dans le but de devenir agent immobilier pour vendre des appartements ou des maisons, sachant que la plupart des gens qui achèteront vont certainement faire un crédit immobilier ? Alor donk, definitivman, si enn dimoun li pe anvi aprann fer letid pou vinn enn dimoun ki enn azan imobilie, alor donk, pena nanye de mal ladan, e osi lontan ki li pe fer li dan kad, vedir ki li onet, li pe vann sa imobilie la, parski nou gagn drwa fer komers avek non-mizilman, nou gagn drwa fer enn azan pou enn non-mizilman, nou gagn drwa travay ek non-mizilman, nou gagn drwa fer komers ek non-mizilman, pena okenn problem. Deziem parti sa kestion la, li dir, sinon, est-ce que l'on a droit de louer des appartements à des gens qui ne sont pas mariés ou qui ne sont pas musulmans, par exemple, par faire l'intermédiaire entre le propriétaire et la personne qui va louer ? Jazakallahu khairan, de la part de nou frer Zahir Ibrahim. Normalman, kan nou fer komers, dan lalwa komers, se ke nou pa poz kestion dimoun la ki li pe al fer avek tel zafer. Par exanp, ou pe vann latwal, ou ena magazin latwal, enn non-mizilman pe vinn aste latwal. Eski ou bizin demann li, be, ki ou pe al fer sa latwal la? Ou pe al dan disko pou met sa linz la? Ou napa gagn drwa demann enn dimoun konsernan sa detay, konsernan so lavi prive. Alor donk, osi lontan ki ou respekte sa, ou pa pou gagn difikilte dan komers. Savedir, si enn dimoun ou enn azan imobilie, enn dimoun i vinn get ou, enn koup i vinn get ou pou lwe enn lamezon, alor ou pa demann li, eski ou marye? Ou pa gagn drwa demann li sa. Me si arive ou kone ki sa de la, zot pe viv dan ladilter, ou pa gagn drwa ed zot pou gagn enn apartman. Me tank ou pa'nn demann zot, tank ou pa okouran, malgre ki posibleman, ena enn fort posibilite zot pe viv an konkibinaz oubien zot pe koabite san maryaz, me tank ou pa'nn demann zot, ou gagn drwa azir kom enn azan imobilie, rod enn apartman pou zot, pena okenn problem dan sa ka la. Li parey kouma ou enn boutikie, alor ena enn kliyan pe vinn aste kiksoz kot ou, li vinn aste par exanp de liv dile. Kot sa li'nn gagn so larzan? Li'nn kokin, li'nn zwe lekours, Larzan ladrog, kot ou kone ou? Eski ou bizin poz li kestion, kot ou'nn gagn sa larzan la? Si ou'nn gagn sa enn move fason, ou pa pou vann avek ou. Eski ou bizin dir sa? Ou pa gagn drwa dir sa. Dan lamem fason, savedir ou pa poz kestion, ou fer ou travay trankil. Kestion swivant. Ki bann savan dir lor zot pozision lor cannabidiol, CBD, setadir itilizasion kanabis a lizaz medikal? Eski li halal? Dan Lislam, normalman, nou pa gagn drwa servi kiksoz halal, mem dan bann remed medikal. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Abu Daoud, pardon, Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أنزل الداء والدواء. Allah finn desann maladi ek so remed. وجعل لكل داء دواء. E pou sak maladi, Allah finn met so remed. فتداووا ولا تداووا بحرام. Alor, donk, fer tretman, me pa fer tretman atraver bann mwayin haram. Pa sers remed par bann mwayin haram. Alor, dan sa hadis la, li kler, se ke nou napa gagn drwa servi haram pou nou tret noumem kom enn remed. Dan lot hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn met shifa dan haram, pa finn met gerizon dan haram. Me bann oulama diverze dan ka ki pena alternatif. Dan ka ki pena alternatif, eski nou gagn drwa servi? Ena bann oulama finn dir gagn drwa, bazan lor analozi lor laser de pork. Savedir laser de pork li haram, me selman pou sov ou lavi, ou gagn drwa manz enn bout pou kapav res an vi. Alor donk, ena bann oulama finn pran sa kom enn analozi pou dir, be, dan sa ka la, gagn drwa. Par exanp, ou dan enn vwayaz, e ena de dimoun, ou pa bwar, ou enn mizilman, ena enn non-mizilman ki avek ou, e ou pena delo, ou'nn trangle enn bout kiksoz, enn tas dan ou lagorz. Li ena lalkol avek li, li ena divin avek li. Eski ou gagn drwa bwar enn gorze divin pou kapav dekal sa kiksoz dan ou lagorz? Alor donk, ou trouve sa dan bann sirkonstans eksepsionel, li make sense. Se pou set rezon ki mazhab Shafi'i e mazhab Hanafi, zot dir wi, vedir dan ka kot pena alternatif, nou gagn drwa servi bann metod, vedir bann kiksoz ki de natir li haram, me kan pena alternatif, nou gagn drwa servi li kom enn remed. Me la, lakestion de cannabidiol, eski nou ena enn alternatif pou bann tretman ki zot pe servi pou sertin tretman? Eski ena enn alternatif? Definitivman ena alternatif, parski sa cannabidiol la, se enn kiksoz ki resan. Oparavan, ti ena bann lezot medikaman, lezot remed alternatif. Alor, dan sa ka la, ki sharia dir, kan ena remed alternatif, nou napa gagn drwa servi enn mwayin haram. Alor donk, cannabidiol, dapre Lislam, li haram, napa gagn drwa servi. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam, ki dernie ayat ki finn revele dan Koran? Ki dernie soura ki finn revele dan Koran, dapre lopinion pli otantik? Dapre lopinion pli otantik, konsernan dernie soura, bann sahaba mem finn diverze lor la. Aisha radiyallahu anha dir dernie soura ki finn revele, se soura Al-Maida. Alor ke Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu dir soura Tawba, dernie soura. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dir, "Idha jaa nasrullahi wal fath." Kifer bann sahaba mem finn divize? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir zot ki dernie soura finn revele. Alor donk, ena diverzans dopinion lor la. Allahu a'lam, Allah konn plis. Par kont, konsernan dernie verse ki finn revele, lamem soz, e diverzans ant bann sahaba. Me isi, mazorite bann oulama, zot dir dernie ayat ki finn revele dapre mazorite lopinion, se enn ayat ki trouv dan Souratul Baqara, verse 281, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Per sa zour kot nou pou retourn, zot tou pou retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, sa se sa dernie verse ki, sipozeman, inshallah, se sa ki finn revele lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivant. Assalamu aleykoum, mo misie kontan chat avek bann madam marye lor Facebook. Eski pa zina sa? Eski enn pese grav? Mo nepli kapav, li pa pe konpran kan koz avek li. Li dir so bann friend sa. Alor, ou bizin dir ou misie, sa ki li pe fer la pa gagn drwa. Li enn misie marye, petet sa bann madam la, ena bann madam marye, se enn relasion bien malprop. Parski nou pa chat, enn misie pa gagn drwa koz avek enn madam etranze san okenn rezon valab. E enn madam etranze pa gagn drwa koz avek enn misie etranze san okenn rezon valab. Pou enn rezon valab, pena problem. E Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan soura Al-Isra, "Wa la taqrabu zina", napa apros avek zina. Alor, pou enn dimoun li al fer zina, li koumans par enn regar, ala isi, enn regar e enn dialog. Alor donk, sa se enn mwayin pou al ver zina. Ou bizin dir ou misie, per Allah, arete avek sa, parski sa se enn move semin, demin li kapav regrete. Kestion swivant. Salam aleykoum. Mo ena enn kestion konsernan mo frer ki finn fer loperasion resaman, loperasion lizie. Alor, kouma li pou fer tayamoum lor so vizaz, parski li pa sipoze gagn ni lapousier lor so vizaz, ni delo dan so lizie? De lapar de nou ser Zaina Fakir Mahamoud. Alor, ser Zaina, pena okenn problem, tayamoum, li pa spesifikman avek later. Ou pa bizin tap ou lame lor later. Ou frer, sa ki li kapav fer, tou sinpleman, li pas so lame lor miray. Miray dan ou lakaz, zis ou tap ou lame lor miray, lerla ou pas dan ou vizaz, lor ou lame, ou pas lor ou vizaz ek lor ou lame. Sinpleman. Ou pa bizin al rod later, sa miray la ena lapousier mikroskopik lor la, li sifi pou fer tayamoum. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski namaz witr obligatwar dapre Imam Shafi'i? Alor, dapre le kat mazhab, selman mazhab Hanafi, Abu Hanifa rahmatullahi alayh, ki dir witr wajib. Alor ke mazhab Maliki, mazhab Shafi'i, mazhab Hanbali, tou le trwa zot konsider witr sunna muakkada. Enn sunna tre inportan ki bizin fer. Alor, kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh, ena enn frer ki travay dan lakour kelkin, me li finn kas fri dan labsans propriyeter la, li'nn donn mwa. Eski mo gagn drwa manz sa fri la? De lapar de nou frer Nazim S. Depann. Si normalman, ou kamarad la, li abitie kas fri dan lakour sa dimoun la, li travay laba, e bann la kone ki li kas fri, e bann la pa dir nanye, la pa enn problem. Ou kapav manze. Parski sa vedir zot silans, vedir zot finn donn zot konsantman. Me si bann la pa kone li kas fri dan zot labsans, e li'nn kas sa fri la, li'nn donn ou, ou napa gagn drwa manz sa, li haram. Parski ou bizin, dan lakour enn dimoun, ou napa gagn drwa kas fri exsepte par so permision. Ki ou sipoze fer avek sa? Ou sipoze toutswit retourn li sa nouritir. Ou pa gagn drwa servi li, ou pa gagn drwa zet li. Ou donn li sa kamarad la, li, li asim le konsekans de so aksion, li zet li, li gagn pese, swa li bizin retourn li avek so propriyeter. Kestion swivant. Salam aleykoum, Oustad, mo pa dan Moris, a sak fwa kan mo gagn mo reg, mo fer boukou move rev, koumsi black magic, et cetera. Mo fer boukou koler e mo figir paret bizar. Ou ti kapav konsey mwa pou sa? Alor, ser an Islam, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont lemal, ki vinn depi insan, ki vinn depi djinn, ki vinn depi shaytan, ki vinn depi nou bann aksion. Alor, seki ou bizin fer dan sa bann moman la, ou met ruqya dan lakaz, pena okenn problem, ou fer Koran, les Koran lir dan lakaz. Answit, ou lir ou bann azkar. Mem dan ou period, ou gagn drwa lir bann azkar lematin, leswar, kot Allah subhanahu wa ta'ala protez ou kont shaytan. Parmi bann azkar ki ou bizin lir, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala gard ou sou proteksion kont shaytan ziska leswar, e leswar ou lir li, ou gagn proteksion ziska lematin. Ayat al-Kursi, trwa koul. Alor donk, ou lir li lematin e leswar, mem dan period hayd, ou gagn drwa lir, e inshallah, ou sers proteksion, fer dua, inshallah, pena personn ki kapav tous ou san permision Allah subhanahu wa ta'ala. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.